Aslam Anes الكل. Donc, في الفيديو هذه, je vais essayer de vous expliquer comment fonctionnent les comptes. بالنسبة les étudiants اللي مازالوا jusque-là, ils ne font pas la différence entre débit et crédit, qui ne savent pas comment utiliser les comptes dans le journal. Donc, je vais essayer d'expliquer rapidement كيفاش نفرقوا ما بين débit et crédit. Ben. Alors, احنا au niveau des comptes. Donc déjà, on sait que Huma, avec un sur le plan comptable tunisien, vous allez trouver que les comptes sont rassemblés ou alors regroupés par catégories. Et les catégories, on les appelle les classes. Donc les classes, les mawjoudines sur le plan comptable, Huma, 7 classes, le في الكل. Donc, من classe 1 حتى la classe 7. Donc, من classe 1 حتى la classe 5. Et vous, comme ce sont les comptes اللي نستعملوهم في البيلان. بالنسبة les comptes 6 et 7, ce sont les comptes de charge et les comptes de produits. Donc, avec علاش من classe 1 حتى la classe 5, on les appelle les comptes du bilan ou de situation. Si vous vous rappelez, on a parlé beaucoup sur de la situation nette comptable. Donc, avec علاش يتسموا les comptes اللي يعطيوني la situation d'une entreprise à l'instant T. Alors que les comptes de 6 et les comptes 7, les charges et les produits, ce sont les comptes اللي نخرجوا بهم le résultat. هذاك علاش يسميو les comptes de résultat ou de gestion. Alors, شنو معناتها توا les comptes de gestion وشنو معناتها les comptes de situation. Ben, si une entreprise, par exemple, ouvre aujourd'hui ويبدا عندها ان بيلان انيسيال فيه شنو عندها à l'instant T. معناتها عندها دي بيان كيما شفناهم لي بيان اللي هما لي immobilisations incorporelles, corporelles, financières, عندها دي ستوك دو marchandises, des stocks de matières premières, etc. Donc هذوكم يعطيوني معناتها كي نغزر للبيلان نشوف انا اش عندي اليوم dans mon entreprise. كي نشوف زاده كيف l'état des créances كيما clients et comptes rattachés كيما les autres actifs courants. Donc باش نعرف انا قداش الشركه تسال العباد فلوس. Donc هذاك اش معناتها les créances. Alors, quand je regarde maintenant les comptes de capitaux propres et passifs, باش نشوف الشركة شنو اللي عندها en tant que capital social, شنو هما الادخار نتاعها اللي هما les réserves, شنو هو les résultats اللي تخليو من الأعوام اللي فاتت ومازلنا ما استعملناهمش. Donc هذوكم سي les capitaux propres ديما à l'instant T. وكي نشوف les passifs اللي هما les dettes, يعني شنو مديون الشركة à l'instant T. بيتصوروا انتم توا اون انتربريز حلت اليوم وعندها لي بيان ولي كريانس ولي ديت ولي كابيتو بروبر نتاعها وكل يوم اللي يخدموا في الشركه هذيا يجيو للانتربريز اي ils ne font rien. Donc كيفاش نحركوها لانتربريز؟ اسكو معناتها ديسي اون اني واحنا كل يوم نجيو نحلوا الشركه وما نعملوا حتى شيء؟ اسكو لانتربريز هذيا elle va gagner de l'argent? Est-ce qu'elle va dégager un résultat? Est-ce qu'elle va augmenter son patrimoine? Est-ce qu'elle va évoluer? Donc هذم كلهم les éléments تاع البيلان ما يخليوش لانتربريز elle évolue. معناتها ما يخليوهاش تتحسن، ما يخليوهاش مازالت معناتها كذا كان ما فماش خدمه دونك ما فماش évolution du patrimoine. Donc وقتاش يولي ثم خدمه وتولي ثم تحسن في الريزولتا؟ وقت اللي l'entreprise elle commence à vendre. Elle vend ses produits finis, elle vend ses marchandises. وقت اللي تولي هي تدخل de l'argent à travers son activité interne. يعني عندها حاجات تكريهم، عندها des intérêts يدخلوا لها. هذوكم هما ce sont les produits. Donc les produits de l'entreprise هما اللي باش يخليو الريزولتا نتاعها يزيد. Sauf que pour pouvoir dégager ces produits-là, il faut que l'entreprise aussi dépense de l'argent. Donc, elle va, avant de vendre ses produits finis, elle doit d'abord acheter des matières premières. Elle doit payer les factures d'électricité, elle doit payer les factures de l'eau, elle doit, par exemple, payer son personnel. Donc, هذوكم الكلهم يتسموا les charges de l'entreprise. Donc, الفرق ما بين les comptes du bilan et les comptes de gestion اللي هما les comptes de gestion هما اللي باش يخليو l'entreprise تخدم. Elle est en activité, elle vend, elle achète, elle loue, elle paye des prestataires de services, elle emprunte de l'argent auprès de sa banque et elle paye ses intérêts. Donc الخدمة هذيك الكلها هي اللي باش تخلي l'entreprise elle dégage des bénéfices وإلا elle dégage des résultats. Donc les comptes de charges et de produits هما اللي يخليو l'entreprise en vie.
هذاك اش معناتها l'entreprise مازالت عايشة. Elle est en train de gérer le quotidien متاعها par des achats, par des ventes, par des locations, par des paiements, par des intérêts, par la location de biens, etc. Donc هذاك الفرق ما بين les comptes de situation اللي يعطيوني ma situation اليوم. إذا كان les comptes de situation معناتها إذا كان الشركة تقعد تخدم كان dans les comptes de bilan متاعها معناتها هاي خلص الدين هاي خذت دين جديد mais il n'y a pas d'activité réelle de l'entreprise يعني il n'y a pas de charges et de produits. Et on a vu déjà que les charges et les produits هما اللي باش يعطيو le résultat de l'entreprise. C'était un des parenthèses que j'ai ouvert pour mieux comprendre je معناتها les comptes de charges et de produits. راهم هذوك هما اللي يخليو الشركة عايشة. C'est ça معناتها l'activité de tous les jours de l'entreprise, c'est les charges et les produits متاعها. توا lorsqu'on regarde l'ensemble des classes هذوما كيما قلت لكم donc من الكلاس 1 حتى الكلاس 5 هذوكم راهم ça ne constitue que les comptes اللي موجودين في البيلان. Et le classe 6 ou 7 هما ce sont les comptes de charges et de produits. Donc كيفاش توا هاللي comptes هذوما ils fonctionnent. شفنا هذايا déjà أنا عملت لكم vidéo sur les comptes et je vous ai expliqué qu'il y a deux méthodes pour comprendre وقتاش نحطوا le compte في الديبي وقتاش نحطوا le compte في الكريدي. Donc هما فما deux règles principalement. La règle الأولانية هي اللي تقول لك اللي في كل opération فما emploi وفما ressources. Donc tous les comptes qui constituent منين جات الفلوس معناتها c'est quoi la ressource هذوكم ce sont les comptes qu'on va créditer. ولي كونت اللي هما ils constituent l'emploi يعني فاش استعملتك الفلوس هذوكم اللي انا صرفتهم كلكو سوا منين جاو دونك هذوكم ce sont les comptes qui constituent l'emploi وهذوكم ديما نحطوهم في الديبي. La deuxième règle de fonctionnement توا اللي انا باش نزيد نركز عليها اكثر على خاطر في الفيديو نتاع لي كونت ما حكيتش عليها برشا اللي هي الرègle الثانيه هذه اللي تقول لك اللي chaque compte augmente du côté où il se trouve. هات نفهموها على قاعدة هذه شنو معناتها ان كونت augmente وشنو معناتها ان كونت diminue. القاعدة شو تقول ديجا تقول لك كل كونت augmente du côté où il se trouve ش معناتها يعني يلزم كل واحد فيكم توا يبدأ لو شيما هذايا اللي انا حطيته قدامكم يبدأ الشيما هذايا في مخه. يعني يلزمك انت ديما تتذكر اللي لو بيلان راهو على اليسار نتاعو فما لي زاكتيف وعلى اليمين فما لي كابيتو بروبر اي باسيف. اي سي جو فو ريبريزونتي ان كونت دو ريزولتا شيماتيك راهو ديما لي شارج نحطوهم على اليسار ولي برودوي نحطوهم على اليمين. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que l'actif et les charges راهم موجودين sur la même colonne في نفس الجهة الاثنين على اليسار. واليسار هذا qu'est-ce qu'il représente? Si je vois le compte اليسار هو il représente les débits. توا لي كونت اللي هما في الكابيتو بروبر اي باسيف اي لي كونت دو برودوي الاثنين موجودين في نفس الكولون يعني الاثنين موجودين على اليسار. دونك لي كونت هذوما ils augmentent de leur côté ils augmentent من اليسار donc ils vont augmenter du côté crédit. هذاك علاش احنا ديما نقولوا اللي comptes d'actifs et les comptes de charge sont des comptes débiteurs alors que les comptes des capitaux propres et les comptes de produits sont des comptes créditeurs. توا هات نفهم واش معناتها augmente. Donc, je un compte a augmenté. Je vais commencer par les comptes de l'actif. Les comptes de l'actif, il augmente par le débit. Bien sûr, quand il augmente, la diminution في le sens contraire. S'il augmente par le débit, donc la diminution, elle se fait par le crédit. نرجع لهم توا les comptes نتاع l'actif هذوما خلينا نشوفوهم اش معناتها ونشوفوا اش معناتها il augmente surtout. هما les comptes نتاع l'actif. Donc les comptes نتاع l'actif هما les actifs non courants اللي هما toutes les immobilisations avec les charges l'actif fictif اللي هما les charges وفما زادا l'actif courant اللي فيه les stocks les créances les placements et la liquidité. توا اش معناتها un compte d'actif augmente. Alors ناخذ الكام نتاع les immobilisations corporelles. مثلا في l'immobilisation corporelle عندنا des terrains, des constructions, du matériel de transport, etc. عندنا في l'incorporel عندنا le logiciel, les brevets. عندنا pour les immobilisations financières عندنا par exemple les titres de participation. Donc هذم الكل il augmente معناتها l'entreprise elle va acquérir ولا elle va acheter هاللي biens هذوما. Donc, وقت اللي يقول لك راهو في l'exercice راهي l'entreprise elle a acheté un logiciel, ça veut dire que les logiciels dans l'entreprise augmentent.
كان عندي لوجيسيال برك شريت واحد اخر ولاو عندي زوز، دونك هذاك اش معناتها اون اوغمونطاسيون. اذا كان لونتربريز تشري كرهبه دونك يقول لك في الدوني نتاعهم تاع لي زيكزارسيس يقول لك l'entreprise a acheté une voiture, donc c'est un matériel de transport, c'est une immobilisation corporelle, c'est un actif. Donc اذا كان شريت كرهبه ça veut dire que l'actif نتاعي il va augmenter, c'est un achat, c'est une augmentation des biens. L'augmentation نتاع les biens هذوما راهم باش يصيروا les comptes اللي باش نستعملوهم رانا باش نحطوهم في الديبي. d'accord باهي. كي نشري توا اون immobilisation، شريت لوجيسيال، شريت كرهبة، شريت تيغان، شريت كونستركسيون، شريت تيتر دو بارتيسيباسيون، عندي ستوك دو مارشانديز، شريت دي مارشانديز وحطيتهم في ستوك. دونك لي كونت اللي باش نستعملهم راني ما نحطش قدامهم كلمة اشا. ما نجيش نقول achat de matériel de transport, ما نجيش نقول achat de terrain, mais je vais utiliser le compte lui-même et je vais le placer au débit du journal. يعني كي نشري كرهبة باش نكتب directement في الديبي متاع الجورنال matériel de transport et je comprends وقتها اللي راهو صار un achat, c'est une augmentation de l'actif. باهي. كي نتعدى توا وقلنا هو الاكتيف فيه حاجتين برينسيبالمون، فيه لي بيان وفيه لي كريونس. جو رابيل اللي لي كريونس هما العباد اللي نسالوهم فلوس، معناتها سي لو مونطون اللي نسالوه للعباد. دونك وقتاش انا نقول راهو لي كريونس اوغمونت ووقتاش نقول لي كريونس ديمينو. و les créances augmentent par le débit خاطر هو c'est un compte d'actif. نقولوا les créances augmentent وقت اللي انا وليت نسال فلوس اكثر للعباد. مثلا كي يقول لي راهي الشركه باعت سلعه وباعتها اكريدي للكليون تاعها، دونك انا لهنا باش نستعمل ان كونت كليون. لو كونت كليون شنو يحب يقول؟ لو كونت كليون يحب يقول لي راني انا نسالك الكليون هذاك فلوس، ما فماش حتى تفسير اخر. كي نحل الكونت كليون راني نحكي على العباد اللي نسالهم فلوس وقداش نسالهم. دونك اذا كان انا بعت سلعه جديده وليت نسال ان كليون جديد ولا حتى كليون قديم ما نسالو ان مونطون جديد، اش معناتها؟ يعني لي كريونس اوغمونت. دونك لو كونت كليون اون فا لو بلاسي او ديبي دو جورنال. وقتاش الكونت كليون نحطوه في الكريدي؟ وقت اللي يقول لي راهو فما دي كليون خلصوني. اذا كان فما دي كليون خلصوني شنو معناتها؟ يعني لي كريونس كليون فون ديمينوي. Et par définition, qui نرجعوا للرègle de fonctionnement des comptes الثانية، نعرف اللي le compte client puisque موجود في الاكتيف يزيد من الديبي وقت اللي أنا وليت نسال أكثر، أما وقت اللي الكليون يخلصني وليت نسال أقل فلوس، donc le compte client je vais le placer au crédit. باهي. كيف لو كان نمشي للكا اللي هو لو بلوز يوتيليزي اللي هو لا ليكيديتي اي ايكيفالون دو ليكيديتي، كي ناخذ الكا نتاع الكونت بانك باغ اكزومبل. دونك بلوس انا جو في بلاسي دو لارجون دون مون كونت بانكير ولا سور مون كونت بانكير، بلوس لو كونت بانك فا اوغمونتي، دونك ما ليكيديتي ولا لا ليكيديتي دو لونتربريز elle va augmenter، donc le compte banque je vais le placer au débit. وقد ما انا نجبد فلوس من الكونت بانك نتاعي قد ما لو كونت بانك va diminuer et donc il va diminuer par le crédit. باهي. Alors كي نمشي توا للي كونت نتاع الكابيتو بروبر اي باسيف، دونك يولي لو فونكسيونمون سي ان فونكسيونمون انفيرس. دونك قلنا احنا اللي لي كونت نتاع لي كابيتو بروبر اي باسيف الكلهم سو سون دي كونت كريديتور، بون سوف لو ريزولتا دو ليكزارسيس اللي هو ينجم يكون ديبيتور وينجم يكون كريديتور. انت والسولد نتاع الكونت هذايا اسكو الشركه رابحه والا خاسره، وهذايا يظهر لي شفناه زاد كيف في الفيديو نتاع لا تونو دي ليفر كونتابل باهي والا les écritures de clôture. Ben, alors توا ش معناتها les comptes des capitaux propres et passifs sont des comptes créditeurs. معناتها les comptes هذوما وقت اللي يزيدوا من الكريدي ووقت اللي ينقصوا من الديبي. شنو معناتها يزيدوا؟ توا انا كي نغزر لي كابيتو بروبر نلقى باغ اكزومبل فما لو كونت كابيتال سوسيال. كاسكو سا فو دير كو لو كونت كابيتال سوسيال ا اوغمونتي؟ يعني راس مال الشركه زاد، يعني فما دي زابور جدد، فما حاجات زدناهم لراس مال الشركه. دونك اذا كان الكابيتال سوسيال il augmente راهو il va augmenter par le crédit. C'est un fonctionnement inverse au fonctionnement de l'actif. Donc les capitaux propres ou principalement si je parle du capital social، افهم انت كل ما يقولك في les données de l'exercice راهو صار
apport jdid, ça veut dire que le capital social, il va augmenter et le capital augmente par le crédit à la khatre au compte de capitaux propres et passifs. Ben, le plus important dans la colonne هذه هما les comptes نتاع les dettes. Donc لهنا les passifs الكلهم اللي هما que ce soit des dettes اللي باش نخلصوهم à long terme ولا des dettes اللي باش نخلصوهم à court terme راهم les dettes هذوما الكل قد ما يزيدوا dans l'entreprise قد ما les comptes اللي باش نستعملهم راني باش نحطهم في الكريدي. Ça veut dire quoi؟ كاين يقول لي par exemple راهي الشركة شريت سلعة وشريتها بالكريدي يعني شريت à crédit des marchandises. باش عندنا في الكونت achat انا توا مادام عندي ان achat à crédit ça veut dire je vais utiliser un compte نتاع ديون des dettes مثلا شرينا de la marchandise à crédit donc le compte qu'on va utiliser c'est le compte fournisseur d'exploitation. Alors qu'est-ce que ça veut dire le compte fournisseur d'exploitation? Ça veut dire que عندي ديون le compte fournisseur égale dette. Donc si j'ai acheté des marchandises à crédit, ça veut dire que les dettes de l'entreprise ont augmenté. ولات عندي ديون جدد. منين يزيدوا les dettes يزيدوا من الكريدي. كيما les comptes نتاع les emprunts. Donc شركة خذت قرض من البنك. Donc خذت قرض من البنك. Donc فما une augmentation des dettes, des montants des dettes. Alors, le compte emprunt et dette assimilée qu'on va utiliser dans ce cas, c'est un compte qu'on va placer au crédit على خاطر هو يمثل الديون نتاع الشركة اللي هما vont augmenter. D'accord ولا؟ Donc, tous les comptes, وكيفاش توا بعد ما هو il a augmenté, كيفاش توا il diminue ولا اش معناتها les dettes diminuent. Les dettes diminuent وقت اللي l'entreprise تخلص ديونها. Donc كيف يقول لك في الاكزرسيس راهو الشركه الا بايي سي فورنيسور شنو معناتها يعني اللي كانوا يسالوني فلوس ما عادش يسالوني ولا لو مونطون دو لا ديت فا ديمينوي لو كان انا ما خلصتهمش في المونطون توتال. دونك لي كونت نتاع الفورنيسور ولا لي كونت نتاع لي زامبران ولا لي زوتر باسيف كورون اي كونت نتاع ديت موجود راهو كل ما انا نخلص الديون نتاعي راهو لي كونت دو ديت هذوك راني باش نلقاهم في الديبي او نيفو دو جورنال والا او نيفو دو غران ليفر. داكور donc هذوما هما توا هذه la règle de fonctionnement تاع les comptes اللي تحكي على augmentation et diminution. Alors توا une fois donc on a compris شو معناتها des comptes débiteurs وش معناتها des comptes créditeurs نمشي توا للي comptes نتاع les charges et les produits. Donc les comptes نتاع les charges et les produits اللي هما ماهمش موجودين في البيلان مي موجودين في l'état de résultat. Donc في l'état de résultat شنو يقول لي كيف راهم les charges et les produits راهم يفونكسيونيو كان نحكي على les charges راهم elles vont fonctionner comme les actifs et les comptes de produits ils vont fonctionner comme les comptes de capitaux propres et passifs. شو معناتها؟ يعني إذا كان الشركة par exemple يقول لك راهي الشركة elle a payé la facture d'électricité. إذا كان elle va payer la facture d'électricité أنا هو الكونت اللي نستعملوه pour le paiement de la facture d'électricité c'est le compte 606 اللي هو achat non stocké de matières et fournitures. الكونت هذايا توا اللي هو يمثل لا شارج اسكو الشركه وقت اللي خلصت ورقه الضوء اسكو عندها شارج جديده والا هي عندها شارج نحات شارج قديمه. دونك انا ما كنت نخلص في حد شيء خلصت فاتوره دونك فما اون اوغمونطاسيون تاع لي شارج. L'augmentation تاع لي شارج هذيا ça veut dire que le compte 606 je vais le placer au débit du journal. Donc كل ما l'entreprise تخلص شارج جديده ça veut dire qu'il y a une nouvelle charge et donc c'est une augmentation des charges. خلصنا الخدامه كي نخلص الخدامه الكونت اللي نستعملوه هو le compte 64 et c'est le compte charge du personnel. Alors le compte charge du personnel اللي هو c'est un compte de charge donc ثم une augmentation des charges خاطر ثم des étudiants راهم يعملوا une confusion يقول لي مادام خلصتها لا شارج معناتها سي بون تنحات. non بالنسبه لينا plus tu payes les charges plus les charges augmentent. les charges اللي باش نحسبوهم في الريزولتا ونقولوا اسكو رابحين ولا خاسرين رانا باش نحسبوهم les charges هذوكم دونك بالنسبه لينا c'est une augmentation des charges. L'augmentation تاع les charges est principalement ديما les comptes de la classe 6 راهو ديما تلقاهم في الديبي تاع البيلان في الديبي تاع الجورنال باردون sauf إذا كان ثم مثلا des retours de marchandises ولا ثم des factures d'avoir وقتها تصير diminution. mais dans le cas général ديما les charges وقت اللي يقول لك on a payé la charge الفلانية راهو c'est une augmentation. هذايا pour les charges. Pour les produits, قلنا les produits, ce sont tous les comptes de la classe 7.
Alors, les comptes de la classe 7, هما يمثلوا les ressources internes de l'entreprise. يعني أي فلوس دخلتهم الشركة من الخدمة متاعها. Principalement, أكثر les produits اللي هما مهمين في الشركة هما les ventes. Donc, وقت اللي شركة تبيع سلعة جديدة Donc, يقول لك في l'exercice راهو vente de marchandises. Donc, بعنا سلعة جديدة. Donc, il y a une augmentation des produits. L'augmentation des produits هذه وين باش نقيدوها؟ كي نمشي نشوف شنو هو الكونت اللي يحكي على الفونت باش نلقى plusieurs comptes de vente. عندك 701 vente de produits finis, 707 vente de marchandises. المهم هما كلهم c'est des comptes qui commencent par le chiffre 7 et plus on vous dit qu'il y a eu vente, plus ça veut dire que les ventes ont augmenté et donc dans ce cas, on va les placer au niveau du journal, au niveau du crédit. يقول لك l'entreprise, elle a obtenu des intérêts, elle a reçu des intérêts auprès de sa banque. Donc les intérêts هذوكم منين جاو؟ جاوني من الخدمة متاعنا. جاوني من un placement اللي أنا عملته dans l'entreprise. Et donc il y a une augmentation des produits. Donc منين تصير l'augmentation تاع les produits هذيا et principalement tous les comptes de la classe 7 رانا ديما au niveau du journal رانا باش نلقاوهم au niveau du crédit. Voilà.